Prezidente Repúblika partisipa iha Expressing the Beauty of China's Art and Culture Fest of Chinese Spring Festival Celebration Event. Eventu Festivál Xina ne'e rasik realiza iha salaun multiuzu Ximen, sesta-feira, iha loron 17 fulan Janeiru tinan 2025. Xefe Estadu José Ramos Horta hateten, liuhusi selebrasaun Festivál Xina ne'e promove kultura tradisaun Xina nian ba tinan 2025. No ema hotu mai hamutuk hodi selebra loron boot tinan foun Xina nian ne'e. Tuir Horta, festivál ida-ne'e furak tebes, tanba xineza sira hatudu sira-nia vestuáriu tradisionál, inklui múzika no dansa. Portantu, Governu Timor-Leste fó importánsia ba relasaun ho Governu Xina, hametin amizade di'ak liután liuhusi atividade hanesan ne'e. Ne'e Ano Novo Xina, Ano Novo foun, kultura, ba tradisaun, i tinan 2025, ano samea. Ita hamutuk iha ne'e, hanesan sira mós hamutuk ho ita, wainhira ita selebra tinan foun 2025, ano kalendáriu kristaun. I selebrasaun ne'e di'ak tebes, kulturál, sira lori provínsia ida mai, ho sira-nia roupa, sira-nia múzika, dansa, ke ha'u rasik uluk la koñese. Tantu ha'u iha ne'e, hamutuk ho Prezidente Parlamentu, Vise-Primeiru-Ministru, Ministru, Prokuradór da Repúblika, tudu, Estadu mós fó importánsia boot ba ita-nia relasaun ho Xina, i la'ós de'it relasaun diplomátika, ne'e, maibé amizade duni, i mai mós kolabora, partisipa sira, sira-nia selebrasaun kulturál. Reportajen Novai Magno, Imaculada Tefa, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.